Honores al comandante supremo y eterno de la Revolución Bolivariana, Hugo Chávez. Con vista al estandarte del comandante supremo y eterno de la Revolución Bolivariana, Hugo Chávez, atención, presenten. ¡Arr! Chávez vive. La patria sigue. Independencia y patria socialista. Viviremos y venceremos. El sol de Venezuela nace en el Esequibo. Nace en el Esequibo. Buenas tardes, mi comandante en jefe. Permiso para hablar con usted. Adelante, buenas tardes. Parte por el personal emplazado en la cubierta principal del alma mater de la Armada. Muy bien. Estamos en la era bicentenaria. Era que ha parido un nuevo tiempo para Venezuela. Era en que hemos retomado la raíz originaria, profunda, auténtica, que vio nacer a hombres que marcaron una época. 234 años del nacimiento del más grande líder que jamás haya parido la tierra americana, nuestro libertador Simón Bolívar. 234 años que marcaron una ruta larga, recorrida hasta ahora, pero una ruta larga por recorrer. Era bicentenaria para retomar las glorias de quienes vencieron en Cabrián hace 200 años, para retomar las glorias, la valentía, el coraje de los que triunfaron un día como hoy, hace 194 años, en la batalla naval del lago de Maracaibo, que consolidó definitivamente la independencia de Venezuela, de Colombia y de Sudamérica. Retomar su coraje, su entrega, su disciplina, su valentía, en tiempos donde debemos, querido oficial Romero Matamoros, oficiales de la gran familia de la Armada Bolivariana, comandante general Herrera Balsa, debemos con mucha claridad asumir los retos que tenemos presentes. Está empezando una semana decisiva para la historia de Venezuela. Que nadie se ponga de lado de las decisiones que debe tomar el pueblo de Venezuela. Lunes 24 de julio, hoy ya, semana decisiva para la historia. No podría haber una mejor forma de iniciar la semana que celebrando los 234 años de Bolívar y retomando el espíritu de gloria de la batalla de Cabrián, de la batalla del lago de Maracaibo. Lunes 24 de julio, dentro de una semana, ya el pueblo de Venezuela tendrá su Asamblea Nacional Constituyente elegida soberana y libremente. Y la constituyente demostrará que es una garantía real de paz, de soberanía, de dignidad. ¡Qué buen inicio de semana! Está autorizado para iniciar esta semana de gloria que culminará con la gran victoria del 30 de julio. ¡Adelante! Chávez vive. La patria sigue. Independencia y patria socialista. Viviremos y venceremos. El sol de Venezuela nace en el Esequibo. Siempre nacerá en el Esequibo. Mi comandante en jefe, permiso para retirarme. Autorizado. De frente. Bar.